Oke guys, di video kali ini kita akan membuat sebuah tantangan, yaitu melompat dari atas ini menuju ke bawah. Kira-kira 15 menit. Kira-kira bagaimana rasanya? Dan saya yang akan menjadi percobaan pertama. Jangan lupa subscribe. Gila. Jadi pertama oleh Niel. Dari sini Niel bosku. Weh, dari mana? Licin Niel. Gila. Akan melompat guys. Gila. Mana dia? Bye bye dah. Coba lanjut. Oke guys, itulah percobaan pertama dan kita akan coba sekali lagi. Kalau yang pertama tadi rasanya sangat deg-degan, dan karena saya pantang menyerah, jadi saya akan coba yang kedua kali. Dan dari sini jangan lupa di subscribe guys, ini sangat susah. Boleh. Apaan kak? Nah duluan. Wah, jangan saya kan. Enggak lu. Ya sama-sama jantung. Saya tak dari situ deh. Tinggi guys. Niel dari situ. Tekan apa bosku? Nggak lagi. Kita tambah kontennya lagi di YouTube. Weh, sudah kembali tuh aneh. Guys, sebenarnya kami akan mencoba lagi tantangan yang terbaru, yaitu melompat dari ketinggian ini ke sana. Hanya saja saya takut sekali guys, saya tidak berani, dan memang di bawah juga ada yang berteriak lompat, ada juga yang berteriak jangan. Jadi saya memilih untuk jangan melakukan hal tersebut. Ayo lagi, Wak. Karena sangat tinggi guys. Coba kamu dari step. Hampir saja saya melakukan hal bodoh semacam tadi guys. Sekarang kita akan mencoba lagi lompat dari atas sana. Oke, saksikan bagaimana kami melompat dari atas. Bujir. Guys, challenge melompat dari atas tebing sudah kami lakukan.
Dan sekarang adalah tantangan berenang menuju ke pusat jatuhnya air terjun. Siapa yang bisa pertama sampai di sana adalah pemenangnya. Oke, jadi itu tadi akhir dari video kami. Video kali ini cukup sampai sini, dan untuk kalian yang belum subscribe silahkan subscribe channel ini, dukung terus agar saya lebih semangat dalam buat video.